Arsi Lund Olsen, Sermersuup Kattuffianninngaanniit. Uani unammersuarneq una unammineq kingullerpaaq ingerlapparput, unamminerit 36-issaat. Tamakkiisumik isigissagukku unammersuarneq qanoq iliorsinnaaviuk? Ataatsimut isigalugu arnat aallarniutigissagutsigit ullut siulliit marluk unammeqattaartut sivitsortoorneranni ajoqusertut amerlalaarsimapput, kisianni ataatsimut isigalugu arnat ajunngitsumik ingerlapput, kisiannili nikingassutaat arnani annertuut suli neriuppugullu sinerissami suli arnat siuariartortut amerlanerussasut. Nallunnguaq siuariarsimavoq, Nuuk aamma pitsaanerusinnaagaluarpoq finalemi. Angutit eqqarsaatigissagutsigit ataatsimut isigalugu unamminerit qanittunnguit imaluunniit imminnut naligiittut amerlanerujorujussuupput. Arsartunut nuannerluni, isiginnaartunut nuannerluni, aammalu siggartunut unammillernarsimalluni, ataatsimut isigalugu angutit naligiinnerulersimapput. Taamaalilluni aamma sineriammi ineriartornerit taakkua annertusiartortut iluaqutaassaaq sinerissami. Massakkut nalunngilara assammik arsarnerup kattuffiata iluani assigiinngitsunik assammik arsarnerup siuarsarneqarnissaanut suliniuteqartusi. Sinerissami taakkua ingerlappasi? Tassa ingerlappagut, sinerissami sungiusaasut taakkua pikkorissartinneqarnissaat maajip 20-ata missaani aallartittumik ingerlanneqartussaapput. Neriuppugut sinerissami sungiusaasartut aammalu sungiusaanermi soqutiginnillutik aallartikkusuttut nalunaaqakkumaartut, taamaalillugu aamma sinerissami meeqqanut sullissineq, inuusuttuaqqanut sullissineq ineriartortissallugu ataatsimut niviarsiaqqat nukappiaqqat assigiimmik ineriartortinnissaat. Ingammik maannakkumut aallutagut U16-it aamma talentit nunanut allanut unammisartunut toqqaasarluta inersimasunngornissaanut piareersaatitut ingerlappugut siunissamut eqqanaarsarniarlugit massakkut landsholdiniittartut kinguartissaat eqqarsaatiginerullugit. Soorlu massakkut klubbit taakkuinnangajaat ukiuni kingullerni naggataarnernut ilaasalernikuupput, aamma anguniunnerit ingerlanneqartarunnaarlutik nalunaartut tamarmik peqataasalerlutik. Taamaattumik immaqa holdit pitsaanerusut appasinnerusullu nikingassusaat annertoorujussuusarput, unamminerillu ilai oqartariaqarpugut isiginnaassallugit qasunarsisartilluunniit arlaat siuarujussuarlutik arlaat appasinnerusut naligiinnerusumik inississinnaanerat anguniassagaanni qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa ilumoorputit nikingassutit ilai annertupput, taamaammat upernaaq manna ataatsimeersualerpata kattuffik oplæggeqaqqippoq, qaqqinniarpoq første division, anden divisioninillu immikkoortinniarlugit, kisianni ataatsimeersuartut taanna aalajangissavaat massakkut, taanna aalajangerneqanngilaq, aatsaat ataatsimeersuartoqareerpat aalajangiiffigineqassaaq. Kisianni soorunami taakkua nikingassutaasut naligiinnerusumik første divisionimi ingerlassinnaasat ingerlallutik taavalu anden divisionimi naligiinnerullutik aamma ingerlasinnaasut taakkua ataatsimeersuartut aalajangerumaarpaat aasaq manna. Ukua angutit inersimasut eqqarsaatigissagaanni soorlu ullumi trinngorniunneq, femminngorniunneq, nuanniivissumik naligiiffiusumik ingerlasut pissanganartut taamaattut unamminerit isiginnaartartunut TV-kkut aallakaatitsillutik nuannersut. Taamaattut amerlanerit perusunnaraluaqqaat. Tassa taamaappoq, ulluni kingullerni ullumi ippassaanilu imminnut qanillutik unammeqattaarnerat assorujussuaq nuannerpoq isiginnaartuulluni, immaqa qularnanngitsumik aamma sinerissami isiginnaartut nuannarisimassaqaat, uagut maani nuannisaqaagut, naligiinnerit taakkua eqqarsaatiginerullugit. Kikkut ajugaassanersut nalunnartaramik. Taamaappoq, qujanaq. Massakkut sponsoreqqaalaassagut. Imaappoq træneri aggilerpoq. Illaappoq. Aallakaatinneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. GSS-imi sungiusaasup Johannes Groth uani immikkoortup aappaani qanoq arsariaasisarsi eqqartorpisiuk ingerlanniarlugu? Tassa aallartinnginnitsinni eqqartoreekkatut taakku iluatsippagut 4-2-mi taamalu siuarluta. Kontrarput unammersuarnermut ujartornikuusarput kiisami aallartipparput. Aggressiviunerusumik, toqqaannarnerusumik arsarpugut. Misigisimavut sukkanerusinnaalluta. Anden halvleg taanna tussaarput aamma suli. Qujanaq. Qujanaq. Qanoq uani immikkoortup aappaani arsariaasersi ingerlanniarlugu qanoq qatigippisi? Tassa forsvar taamatut ingerlatiinnarniarparput, taava angrebimi systemit allat misiliorniarsariniarpagut massakkut. Una GSS-ikkut taamatut siuaqqatigalutik unamminerat illersuinera qanoq saneqquteriarniarpisi? Tassa system assigiinngitsut backkrydseqattaarluta taavalu fløj overgangertinnerullugit taakku atorniarsariniarpagut. Qujanaq. Aap, tassa massakkut ajugaanniunnerup immikkoortuata aappaa. Målinik arfineq-pingasunik GSS siuaqqavoq, NÛK arfineq-marloraarluni kinguaqqasoq. GSS siuaqqasoq. GSS siuaqqasoq. Aap, GSS-ilu massakkut aallartippoq immikkoortup aappaani. Nuup illersueriaasertik allanngorsimavaat. Inuit marluk Nuumminngaanneersut qatanngutigiit, Nuka aamma Miki Heilmann tigummivaat. Massakkullu Uwe Christian Fritzen toqqallavillugu annappaa, taamaalilluni Nuuk saassussivoq. Miki Johnsen, Gustav Ostermann Egede, Thorkild Rosgaard Jensen, isuanut. Aportaalluni. Bruno Sandgreen aportaagami. Taava Miki massakkut paarineqaraluarluni. Straffe. Gustav tigummisaangaatsiarami. Joo. Isertitseriassavarput Ole Christian Fritzen aamma. Maanna ajorput ilaatigut straffinut. Takussavarput. Annerpaat. Aamma. Ole Christian Fritzen. Assorujussuaq aallartilluarpoq immikkoortup aappaani. Arsartuisa aamma sukasaatigissavaa taanna. Immikkut Miki Ari paarilluarneqarniartorujuk taanna. Tassa taanna illersuinertik taannaatiinnarniarpasippaat. Kajortumik nittaavigineqarpoq Aqqa Lynx. Patrick Frederiksen suli målinik arsarluaqaaq. Nuuk arfineq-marloraqqavoq, GSS 15-eraaqqasoq. Unamminerit siulliit qiviarutsigit soorlu Nuuk Nagdlunguarlu unammineranni Nuuk aamma taamatut annertusiusumik kinguaqqasarnikuuvoq, kisianni ilisarnaatigivaat Nuummiut tunniutiinnaratik ingerlaannartarlutik. Taamaattumik uani naatsorsuutigissavarput unammineq naallugu aamma akiuutiinnarlutik anguniarsarissagaat. GSS-ip ajornartorsiutigivaa Nuummiut massakkut illersuinerat. Tannip kiisami aatsaannguaq iluartumik isertivippaa Nuuk arfineq-pingasoraarsillugu. Nikingassut arfineq-marluinnanngorput. Arriitsissupput. Slow motionerpoq aaqqissumarpasippoq. Atulaartalerpaat. Massakkut Bruno Sandgren. Torkild Røskov Jensen, Miki Johnsen. Miki, ilummut appakaateriartoq. Uani aatsaat finalemi NÛK Torkili atoraa takuara. Uani Torkili aamma sungiusaasorigamikku. Aap. Taava uaniuna Torkili GSS taamatut illersuinera peqqutaalluni arpattuulluni ammaaniarsarisuusoq. Aap. Ilaminut. Aap. Taanna sukkasuumik aalalissap pisariaqartillugu Torkili taamatut inisseqqasoq. Taannaana ullut siuliini takunngeriarakku. Tassa ilai ukua arsartui angisoorujussuupput Torkili mikisuulluni aalassarilluni tassani massakkut. Aap, suu. Ammaaniarnermut atorunaramikku. Senerinni. Mikip ukup assersuavippaa. Aqqa Lings. Qeqqani. Nummer 7. Sune Lyberth. Uani arsarnermi. Unammersuarnermi. Finalernermi arsartuavissoq. Taamaalilluni GSS 16-eraartillugu. Torben Rosgaard Jensen, Gustav Ostermann Egede. Taavalu Bruno Sandgren. Gustav Erni, Miki. Miki Johnsen. Nummer 8. Ostermann, Torkilimi Gustavmut. Gustav. Inuk Ostermann Sørensen. Aana, aana. Gustav assorujussuaq naalliukkaluarpoq. Torkili, Miki. Straffe. Miki assut tilluusaqassajunnarsivoq taamaatikkut. Suu. Nukittoqaaq kisianni. Suu, assorsuaq. Unammersuarnerup ukua tamakkerlugit 60 minutsit missaani arsaqataasuaannangajalluni sukataaginnaavittarlunilu. Tassalu Patrickip annaappaa taakku. Ullumikkut Patricki ullua ajunngilaq. Taamaappoq Patrickikkut. Ole Christian Frisenillu arsarluaavissoq. Suu. Måli amerlanerujuusimasinnaagaluarput. Målmand taama pitsaatsiginngikkaluarpata. Massakkut Nuummiut aamma paarsinerat aallartissimavoq. Miki Heilmann, Nuka Heilmann, Aqqa Lings. Nuka Heilmann, Miki Heilmann, Aqqa Lings. Peattarneqarami. Forsvarit ajunngivittumik inisseqqavaat. Inisseqqavaat, suu. Assoroornerusariaqarpoq massakkut GSS-ip målerniarsarinerminni. Taamaattumik arsaq. Miki Heilmann. Nuka Heilmann. Nuka niaqquni ammukartittaramiuk kisianni Torkili dommerit eqqumaffigigaa malunnarpoq. Tassalu Nuka taanngajuni silaannakkut tunillugu, torrallavillugu isertippaat Miki silaannarmiingaatsiarpoq. Aana, arriillisillugu. Assorsuaq kusanarpoq. Suu. Imminut nalunngippata ukua tusaalarallarsi. Ja, så er der meget plads til her. Vi kan køre den vej, eller bakkryds. Ja. Er det Torben? Så er det Kunuuti her. Ja. Så er det Kunuuti her. Han skal være her. Skal du have en pause nu? Ja. Fint. Hey, fortsæt med at kæmpe i forsvaret. Der er masser af muligheder. Ja. Ja, der er. Drenge, lad os lige få den ind her til sidst, eller? Taanna atoqattaalaartigut. Ej, kom nu! Hey! Gustav og tassa Gustav Ostermann allanngueruseqqaluarpoq tassani paaserpiannginnakku. Bakkryds ukua krydsernerulluni ingerlanilluiartoraa. Aap. Arsaqarnani aallartarnissaq ammarniarsariniarluni uku illersuinerat. Iluatsissanerpaammi NÛK. Saassussivoq. Miki Ari. Gustav. Bruno. Bruno, toqqassaappaa. Sandgren. Nuuk. Qulaaluarartippaat. GSS sukkuleraqqasoq. GSS massakkut immikkoortoq siullermik eqqarsaatigissagaanni aana isertikkaa takusinnaavarput. Massakkut GSS naalliunnerusariaqarpoq, naalliunneruvoq. Målerniarnerminni. Aamma Nuukkut saassussigaanni isertitsisarnerat kulikinneruleriarami. Soorlu angrebsfarliugunaraluartoq. Miki. Naa, Nukaani. Nuka Heilmann. GSS 18-eraartippaa. Nuummi arsartartut. Assorujorujussuuvoq, nukipparujorujussuuvoq uani atorpaat. Målerniarnerat ajornakusoortorujunngortinnikuugamikku GSS-ermiut. Assut. Nukipparuinnaq tueqqaartut aatsaat ammartarpaat. Avasittorujorujussuarmik illersoramik, illersuigamik. Kunuup tassa Miki tukuutsissuilaartariassangunarpoq. Miki tassa marloriarnikuuvoq. Miki Ari. Miki Johnsen. Miki qungujulaarluni uterpoq. Qasulaarunartoruna aamma. Aap. Aana anormi. Akiortariaqarlugu suli. Akiortariaqarlugu suli. 22 minutter. 20 minutsit. Ja, aamma malunnarpoq tunniutiinnarneq ajortuusoq. Suu. Kunuutip sissuilaartariaqarpoq ukua dommerit. Oqarfigiillillugillu arlaannik iliuuseqariataartarami uaniuna angrebsfarliunerara. 19-10. Gustav. Bruno. Gustav Ostermann Egede. Bruno tuneriaraluarpaa iluatsinnaguli. Oj! Dommeri tammippoq. Dommeri forsvareqataaraluarpoq. Nummer 60 målertorsiuk. Miki, Nuka, målertaani. Nuka Heilmann. Miki Jensen. Illuatungaani Nuka. Illuatungaani Miki. Forsvarertik iluatsittariaqarpaa Nuummiut. Alluarpallaaqqivoq. Gustav Ostermann Egede, Erni, Miki Jensen. Bruno. Sandgreen. Aamma Kunuuti stregimiippoq. Isuaniillunilu Thorkild Røvskov. Aqqalutik. Unitsippai. Taatsiaq isersimavoq. Tassani. Unukkut aqqalutik imminnut unammigaatsiarput. Suu. Taamaasilluni saneqquppaami. Kunuuti toqqattaavippugut isertippaa. 12-20. Qanittiartorusaaleraluarpaat. Suu. GSS-ikkut arsariaasiat sukkallunilu tamarmilu aaqqissuussaalluni ingerlasarnera assut isiginnaarlugu nuannertarpoq. Aamma taama ukiut amerlatigisut pissartaasaqattaarnerminni suli qasukkaratik taamatut piuartarnerat ataqqinaataavoq klubbimut GSS-imi. Niki. Nikiuna. Noqartuulaartoq. Noqartoq. Naa. Ingerlaqqinniarpoq. Taakkua qatanngutigiit pinertoqaat håndboldip iluani arsaraangamik. Suu, Nuuk målmandertik taarserpaat. Nummer 12 iserpoq. Matti Johansen. Carl Christian Jung, Ole Christian Jungivittumi ingerlagaluarpoq. Kisianni aamma Lars Ole Lyberth. Lars Ole Lyberth ullumikkut iserteriakkani tamaviisa iluatsigunarpaa. Aamma pissangaatsiartarami. Suu. Målmandi tikillugu aatsaat paartarami. Sakkortoorujussuarmik måleriarneq ajoraluarpoq. Inisseeriallaqqikkami. Aqqalu. 3 meter. Illersuilluaavippoq. Bruno. Taani. Bruno Sandgreen. Tunualinngaanniit tigummivaa. Aqqap Hæ? Aqqa tigummilluaavippoq. GSS-ip illersuisui uani qeqqata tungaanut nukittoorujorujussuugami. Miki Tuku Sørensen assut aqutsisorivai illersuinerminnut tunuata tungaanut. Ujaluinnaarpasikkami annernarunaartartorujuuvoq. Naamik. Kuluk Lyberth. Lyberth taakkua marluk illugiillutik. Suu. Umiivittumi arsaq. Taakkua massakkut fløjimiittugut ullumikkut isaatitsivissorput siuliini uku qatanngutigiit taavalu Aqqa Lingsikkut Karl Frederikillu unamminerit siuliini assoroortuugamik ullumikkut iluatsilaavissorput. Tassa kisianni aamma taamatut arsariaasut. Suu. Aaqqissuuteqqagamikku. GSS-ikkut. Karl Frederik ullumikkut imatut annertunerusumik malunnarpianngilaq ullut siuliini assut. Ilungersuikkami ikumareerluni isertarami. Tassalu. Naa. Aamma pinngitsoornani qasulertussaassaaq taamaalluni. Naalliuinnavikkami aamma assut nersortariaavoq. Tunniutiinnarnani Miki Johnsen arsartarami. Suu. Ilaannilu aamma annernarunartarluni. Aportikkaluallaraangami ingerlaniinnartarami. Paarlatsikkusuppoq. Karl Frederik Frederiksen, Nuka Heilmann, Aqqaling, siuaqqavoq nummer 8, Inuk Ostermann Sørensen. Taavalu Karl Frederik. Tassa kiisami aana Karl Frederik. Tassa Danmarkimi meeraallunigooq GSS-imi arsartarnikuuvoq. Taava Danmarkimiissinnarluni siorna GM-imi peqataasimavoq aamma ukioq manna peqataaqqivoq. Angumeraa, nummer 1. Lukas Saakov. Annai, sinua. Massakkut ingeruttoraat arsaq angumerigaluarpa. GSS-ip aamma tamaasa malersorlugit tigoqqikkamikkit. Tassa nummer 12. Mati Johansen. Mati Johansen. Tigullualaavippa. Minutsit 16 pissartanngorniutivinnermi unamminerit kingullersaat kuultinnanniupput aajukua Nuuk aamma GSS. Torkild inissilluavillugu. Torkild siuitsuummat isiginnaartut kingulliit nalusimavaat. Suu. Aqqaling, Karl Frederik Frederiksen, Nuka Heilmann. Assa. Sukkaq, assa. Aammaakkan taakku. Karl Frederik. Time out. GSS. Prøv lige med noget bakfløjspil, hvor vi er direkte, og så der kommer noget bevægelse på bakfløj. Ja, ja. De er forberedt på det uventede. Ja. Nu går vi tilbage til basis. Vi er skarpe, og de er helt væk. Ja. Okay? Tunuani akkerluta, fiinterluta, arsaq ingerlateqqiinnassaaq. Ja. Prøv at høre, gutter. Der er stadigvæk 14 minutter tilbage. Der er ikke en skid, der er afgjort endnu. Kom nu, mand! Tre, fire! Hey! Vi vil forsvaret, nej! GSS eqqartugaa tunuani akkerfigalugit taanna qanoq massakkut aaqqeriassanerlunga atagu takussuarput. Nukappialuit asaasut iluaqutaavissortarput. Tassalu illorsuit iluaa aamma kiattarnermut. Arsartukassaat aajukua assorujorujuk masapput. Kiaguk, Kiak aamma timersortarfipput ulikkaavilluni ulikkaaqqagami. Nikorfasullu, issiasullu, natermi issiasut. Isaaja eqqaanni nikorfarrattut. Aqqalingsip sannereqquinnarlugu. Aqqalingsi qangattariallartikkami assut inisseriaasarpoq. Ajunngivittumik. Gustav Olsen. Ostermann. Ia. Bruno Nana Nuka Saakov. Avataanut aamma Inuk Ostermann Sørensen pisimavoq. Kunuutilu. Oo, tassa attualaarpallaarluni. Paatsuulaarunaramik. Paatsuulaarunartunuku. Aqqalings. Aportaavoq aamma. Apuinnaramigit Aqqalingsip. Tassa 12 minutsit kiserngorupput. Ullumi 24-13. Inissinniunnermi Trinngorniunneq eqqarsaatigissagaanni femminngorniunnerli. Femminngorniunneq angutit assut pissanganarami. N-85 SAK-lu nalinginnaavikkami. Taava aamma trinngorniunnermi aamma unammineq pissanganarluinnartoqqissaartoq ingerlanikuuvoq finale. GSS ukua nalinginnginnerupput. Finalertut. Nummer 7. Atia ilikkarluinnarunarmassi immaqa taassaagallarput. Lars Ole Lyberth. Lars Ole Lyberth. Super Lars. Ullumikkut Super Larsimik taasariaqassaaq. Pitsaavoq assorsuaq. Super Lars Showtime. Ersikkunnaartarami uanninngaanniit taakkua. Skærmimut nuinnartussaallutik. Skærmimut kisinnguakka. Inuk Ostermann Sørensen. Karl Frederik arsaq tiguaa. Tassa ullumikkut. Lars Ole Lyberth. Raketti soorlu aallartartoq. Inorpai nuuissuina. Takunialissuaq illuatungaanut pereersimasoq. Massakkut Nuuk misileraalluni Torkili. Anillappoq Kunuuti. Kunuutillu. Aamma Kunuuti inuusuttuulluni avataani arsartartuunikuugami aamma pissilluni måleriarsinnaakuttoorpoq. 14-26. Minutsit quliinnanngorput. Unamminerpaalussuit aamma aallakaatippagut ilaa. Tassa taamaappoq. Ilaanni pissangalluni eqqarsarniarneq aamma ilaanni ajornakusuulilaartarpoq uanni. Kisianni pissangallaqqilaartuugunarama uanga. Tiguartikuttoorlutik. Suu, ilaanni. Suu. Taamaaliulaalerpoq. Nuanniivippormi kisianni. Tassa. Nuka, ajattarluni. Miki asuersaalaarsinnarluni. Miki, massakkut. Asuersaarsinnarluni. Anersaartoreerami. Aamma sukataassaaq. Runulu, Rune Sandgreen, iluatsinngitsuulaarpaa tunniuteriakkani. Nuka Heilmann, Nuka Heilmann. Asi Nuummiut annaassinerisuut tamaasa tamakkua nilliallutik imminnut qiimmassarlutik nuannaarutigisaqattaarpaat tunniutiinnanngillat arsarnermi taama nikingatigigaluarlutik assut nukissorlutik angummanniarsarigaluarput. Taamaattorluni nikingassut. Nuannaarneq, arsarneq nuannaralugu takusittak. Immaqa Lars Ole kiisami målinngitsoq. Arajutsisitaraluarpai aamma. Joo. 26-15. Isikkinnilinnik GSS-iuaqqavoq. Massakkut aamma. Nummer 3. Ali Barak Lund Særslev. Isertitsivoq. Isertitami siulleq. Karl Frederik Frederiksen, nummer 10, isersimasoq Maxwell Frederiksen aamma. Frederiksen, Frederiksen, nummer 13, Karl Lyberth. Aana aamma isertitaq. Angrebsfejl. Maxwell Frederiksen. Miki Johnsen. Inuk. Uno. Inuk. Aina. Miki Johnsen, Bruno Sandgreen. Isuanut. Naamilli. Måli saneqqullugit. Isertitseriaraluarpoq Paali Paaraq, Lund Serritslev. GSS-ip arsaq tigoqqippaa. Massakkullu arlaannik sananiarlutik isumaqatigiissusiorniarunarput. Iitaq. Tassa 64 minutsi. Immaallugu naggataarniartoq. Aap, ilumut. Taamaappoq. GSS saassussivoq. Aap. Tassalumi aamma Miki Tuku. Miki Tuku Sørensen. Puttuppoq. Igiittumik. Iserteriarpoq aalaqivi. Lars Ole Lyberthip torrallaavillugu tuningamiuk. Massakkut Nuuk saassussipput, Bruno. Miki Johnsen. Inuk Ostermann Sørensen, Miki Johnsen, inuit marluk. Naamik Miki Johnsen aqagu timaa annernangaatsiassaaq. Aamma iluatsinngilaalaalaarlugu. Ai, Knuutilli. Ai, suli. Knuuti. Isertitsisinnaavoq ullumikkut. Sytteneraartippaa. Nuuk. Knud Clausen skifte. Knuutiinnarmik taajortaratsigu. Karl Frederik. Taavalu nummer 10, Maxwell Frederiksen. 13, Carlo Lyberth. Aina Lars Ole Lyberth. Ullumikkut arsarluaavissortoq. Massakkut GSS timeoutippoq. Timeoutilerisorput. Taakkunga arpappoq Nick Johansen. Vi har ikke travlt med det angreb der. Vi skal ikke begynde at komme med alle mulige fremvisninger nu. Vi skal holde tilbage til basis fra sidste timeout. Vi skal køre det, vi kender. Okay? Vi har lidt en alternativ opstilling inde nu. Lars Ole, bliv dernede. Så kører vi det almindelige, vi kender. Franske spil. Rundgang. Nej, tulliani rundgang. Alternativ, ila. Du kan også sætte ud, ila, illit tusind, direkte. Ila, ja. Hey. Thomas. Oqarnaruma rundgang venstre. Du får ikke bolden. Husk det. Hold det simpelt. 5 minutter. Nu kontrollerer vi den hjem her, men vi bliver ved med at kæmpe. Sungiusarnikuusaminni arlaannik Krutsi oqaluukkaminga aallartiliivillutik Nuummiinnerminni, maani paani assingusumi suliaqarsinnarlutik. Systemit finalimuinnaq atugassatik sungiusarsimallugit massakkut taakku ilinniarunarpaat asu immaqa arsartunik ukuugallarput. Aana arlaannik Karl Frederik piareersarpoq. Runka. Aana. Patrick King. Inuutaq. Maxwell Frederiksen. Agenda nummer 7. Paala. Matti Christensen. Johansenip. Peter Paala Christensen. Tunniuteriaramiuk. Attuarpallaaruaq. Maxwell Frederiksen. Immaqa isertitaasiullu. Aap. Massakkullu Nuuk, Miki Johnsen, Bruno Sandgreen, Bruno Miki, Inuk Ostermann Sørensen. Inuk Miki. Oj. Bruno. Tigunerlukkami. Arsaq. Miki isigaanut attuukkami. Massakkut misileeqqilerput. Karl Frederik arlaannik sananiarluni ilani oqaluuppai. Maxwelli naalanngilaarunarluni. Allatut inernileraluarpaa. Aammagooq. Taanna. Fløjit aggertussaassaaq. Oj, Miki Tuku. Miki Tuku Sørensen. Isertitsivoq. GSS 29-aartillugu. Nuuk 17-eraaqqasoq. Minutsit pingasuinnanngorput. Nummer 6, Nuukkunni isertoq, Aqqalunnguaq Rasmussen. Taanna. Inuk Ostermann Sørensen, måli qulaallugit. Nuummiut assorujorujorujussuupput, ukua arsartut tikipparujuat atornikuugamikkit, taamaalinnga nummer 14 GSS-imi Bruno Bager, massakkut inuusuttuarartut tisaatippaat. Tisaatippaat, aamma stregimiisippaat, kinaana nummer assiuna. Aajuna, titarnermi. Nummer 15-iuna. Ja. Patrick aamma sakkortungaatsiartartorsiugami. GSS-imi. Maxwell. Jens Lennart Olsen aamma isersimavoq massakkut GSS-ikkunni. Gustav Ostermann Egede. Uani Nuuk aallartinnerlussinnarlutik anden halvlegimi arsarluarnerupput, angummakkiartorput, aammalu akiuulluaavissorlutik, tassa kisianni GSS-ikkormiut arsarluavikkami aamma uani systemit atoqattaarlugit aammalu kontra atoqattaarlugu angumasissaanngillat. Suu. Tupinnanngilaq ukioq manna aamma pissartanngorpimmat, tassa ukiut arfineq-marluk ingerlatiinnarlugit pissartanngorput. Taavalu pissartanngorniuttarnerup oqaluttuarisaaneranni qulissaat pissartanngortut. Nuuk ukua unammisai 1974-iminngaanniit massakkumut 13-eriarlutik pissartanngornikuupput. Tassa kisianni GSS 2010-mili pissartanngorami massakkut 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pissartaaffigivaat. Tulleriiginnaat. Tulleriiginnaavit, suu. Taassuma uppernarsarpaa aamma arnat taamaalipput. Taassuma uppernarsarpaa GSS-ip peqatigiiffiup qanoq assammik arsarneq pingaartillugulu aamma klubbiminni qanoq sulilluartiginersoq. Taamaasilluni GSS Kalaallit Nunaanni arfineq-aappassaat ingerlatiinnarlugu pissartanngorput. Nuuk nummer 2-nngorput. Nuuk siorna nummer 3-nngornikuupput, ukioq manna nummer 2-nngortut. Norsaq HC siorna nummer 2-nngornikut, ukioq manna nummer 3-nngorlutik. Nagdlunguaq aamma siorna nummer 4-raangami aamma ukioq manna nummer 4-raavoq. Peter, uani arsarnermi kina arsarluarnerpaatut? Uani nummer 7 GSS-imiittoq ullumikkut taanna. Lars Ole Lyberth. Aap. Nuukkunnimi? Nuukkunni tassani Miki Johnsen immaqa taanna sanaqqukkuminaappugut. Miki Ari, aap, suu. Aajukualu mesterit pissartat arnat angutillu. GSS. Nuukkut aajukua aamma nummer 2-nngornertik nuannaarutigivaat aamma ataqqinaatigivaat taama. Suu. Qaffasitsigisumik inissikkat. Toonngortut. Ajunngilarmi aamma. Takulaariartigu kikkut toqqagaaniarnersut. Kampens spilleritut. Imminnut. Siiva GSS-imi ilimagilluinnarpara ullumikkut. Taanna aalajangiuppiuk Lars Ole Lyberth saat. Uanga toorunakili unammiinnartoq. Patrick Ojataarnikkuni aamma uani målimiittualaarami aamma illuatungaani Nuummiuni målmandiat. Ole Christian. Ole Christian. Aap. Uanga Nuummiuni ilimagineruara. Imaat Miki Ari. Naalliuttoq taanna unammersuarmi naallugu. Naalliussumi unammeqataanikut Miki Ari Olsen. Naamik. Aap, tassa taanna. Miki toqqarpaat. NÛK-mi. Soo. Uanilu, Mikael. Miki GSS-imi arsarluarnerpaavoq. Miki Johnsen imaat. Uani GSS-ermiunut GSS. Tunniussippaat. Aap. Kina tunivaat? Miki. Heilmann. Heilmann. Aap. Aap. Massakkullu medaljiannatsitsinerit ingerlanneqarnialerput. Aajuku nerriviup qaavanut iliorarpaat. Uanga assupilorujussuuvoq uani Årets Spejderimi pissangassutigaara inuk ataaseq. Immaqa illit eqqoriartinnaagaluarpat aamma. Tassani. Tassa naatsorsuutigilluinnarpara aamma. Aap. Naatsorsuutigivara Norsaminngaanniit. Tassa Inuujuk, Inuujup toqqagaanissaa Inuujuk mikigaluarluni uani unammersuarnermut takutitsilluarnerparpaa. Assorujorujussuaq. Akiuutigivillunilu akiuuttarluni naggatissaa tikillugu. Unammersuarneq tamaat isimissagaanni Inuujuk tassuunakkut nersugassaavoq. Assorsuaq. Assorujussuaq pitsaavoq. Taavalu maligassiuilluarluni meeqqat måleraangat qamani tusarnaatsiaraangama assorujorujussuaq Inuujup måleraangat aamma maani maluginiarpara maaniikkaangama nuannarisaraat. Aamma una immaqa arnaq eqqarsaatigissagaanni mesterinngortuninngaanneersoq Najaaja Lyberth. Aamma taanna naatsorsuutigisinnaavara Årets Fighter toqqarneqarsinnaaneranut. Johannes Groth, pilluarit. Tassa ullut uku tikinniarnermut ajornartorsiutaagaluartut. Soorunami aasiit aamma kusanartumik naammassineqarpoq, tassa GM-ip aamma aaqqissuunnera. Aaqqissuisuusut Nagdlunguaq nersualaarneqartariaqarpoq. Suliarujorujorujussuaq ingerlassimavaat. Aammalu piareersarneq annertooq. Maani unammisaqattaarnerit kisiisa aamma pinnagit aamma avataani inissaqartitsiniarnerit allallu pisariaqartinneqartut tamaasa naammassilluarlugit pimmata. Nagdlunguaq assorsuaq takutilluarpoq. Aammalu arnartai nummer 3-nngorput. Arnartai nummer 4-nngorput avisarissaarput. Nagdlunguami aamma ukua sulisuusut tamakkiisumik matumiittut allamilu tamani tamarmik sulilluarsimanerannik qutsavigineqartariaqarpoq. Assut takutitsilluarpoq Nagdlunguaq pissartanngorniunnerit naak silamik ajoquserneqaraluarlutik aallartinniarnerat ajornakusoorluartoq pitsaalluinnartumik ingerlanneqarpoq. Ukua maani aamma tassa isiginnaariarpassuit ullut tamaasa maaniittarninni maluginiarpakka Ilulissarmiunut aasiit maani malinnaalluaveqaat manna timersortarfissuaq ualiliinnartoq sisamat kingorna ulikkaalereertarpaat massakkullu aamma assorsuaq inoqarpoq ullumikkut aamma pissangassutiginikuusaat, immaqa Nagdlunguup taakku trinngorniunneri peqqutaalluinnarput. Immaqa una Nuunu eqqaanut imaattoriartupallalaarukku. Aali kererpara. Mikrofoni taakkunnaappaa ersarinnerusumik tusaassagatsigu ornipallalaaruk. Nuunu marluutsuutsigu. Massakkut Nuunu marluutilaartariaqarpoq. Taava nummer 2-nngortut. Nuuk, Nuumminngaanneersoq. Maanngaanniilaaraluarussi. Angutit nummer 2-nngortut, Nuuk, Nuumminngaanneersoq, ikunga. Kiisalu massakkut ukioq manna 2016-imi Bank Nordik GM-imi tamarmik artungaat Arnat GSS uunga. Aammalu angutitaani GSS sanileriillusi nikuikkussi. Ujaminik agguaasuusussapput. Ikiuttussaq meeraq ataaseq amigaatigaarput. Vitta. Tassa nalinginnaasaraluarpoq ujammit bakkinut ilillugit tuniorarneqartarnerit, kisianni uagut aalajangersimavugut meeqqat ukununnga inersimasunut nuannaartorinnittut ikiortigalugit ujaminnik agguaanissarput. Siullermik agguarneqassapput arnani nummer 3-nngortut Nagdlunguaq Johannes Leo ingiaqatigalugu ujaminik agguaassooq. Kiisalu aamma angutini nummer 3-nngortoq Inti Olsen ilagalugu agguaassooq Aputsiaq ilagalugu Norsaq HC. Værsgo. Der er en mere der. Pilluarit. Pilluarit. Tillykke. Nu får du lige den her. Du har den her på. Værsgo. Tillykke. Åh, selvfølgelig. Pilluarit. Qujanaq. Larsimut tiguinnarpara. Tullinnguullutik ujaminnik aggorniaqartussaassapput arnani nummer 2-nngortut Nuuk, Nuumminngaanniit, taakkua Ivana peqatigalugu Johannes nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat agguarneqassapput. Illuatungaani aamma angutini nummer 2-nngortut Vitti ilagalugu Inti Olsen nunanut allanut sungiusaasuat aamma agguassooq. Pissartat tunioraqarneqannginnerani malingaasamik aallartitsissagaluarpugut Norsaq HC-minngaanniit aallartikkut Ikanngaanniit. Uterpoq, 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 Louisamik. Ai, kusanaq. Taavalu massakkut ujaminnik agguarneqartussanngorput. Pissartat kiisa arnartai Johannes Groth kiisalu Aqqalu Liulu peqatigalugit agguarneqassapput. Aammalu angutit Inti Olsenip Inutsiakkut Kaalilu ikiortigalugit ujaminnik agguarneqassapput. Nej. Nej, ikke endnu. Bagefter. Det er to forskellige. Det er fordi, det er GIF, den ene. Leo, tamarmik imaattulereerput. Også damerne gør det samme. Tassa massakkut ujammit agguarneqartut ataatsikkoorput. Siulleq tunniunneqartoq Uulu tassaavoq assammik arsartartut kattuffiata ujammit tunniuttagaa. Aappaa tunniunneqartoq tassaavoq Tuukkaq, tassalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianninngaanniit pissartanut tunniunneqartartoq tunniunneqarpoq aamma. Utaqqiisaa isiginnaartut malinnaasaliulaarta ikanngaanniit. Ingissinnarlusi. Isiginnaartut ulluni arfinilinni maani Ilulissani illersuinikut ikanngaanniit aallarput. Aap, aallarpusi. Yay!